Lew deszczowy. Gdzieś, na obrzeżach wilgotnego lasu, pośród podmokłej bajki tej osnowy, nie licząc upływającego czasu, wśród trawy wysokich, mieszkał Lew deszczowy. Miał małą chatkę, którą sam zbudował i w której całkiem nieźle mu się żyło. Uwielbiał tańczyć, często więc tańcował i nic spokoju jego nie burzyło. Co dzień o świcie się gimnastykował mył wąs rosą jasne kły w strumieniu. Zbierał jagody, grzyby w futrze chował łupał orzechy włoskie na kamieniu. Lwim był okazem krzepy oraz zdrowia, miał gęste futro i błyszczącą grzywę. Nic nie wprawiało go w stan pogotowia, wiódł życie proste, piękne i szczęśliwe. Deszczu nie lubił, choć lwem był deszczowym, bo mu przez dziury w dachu przeciekało, który naprawiał drewnem kolorowym, co woni różaną piękną wydzielało. Często padało, więc nasz lew wytrwale gwoździe przybijał, otwory zalepiał. Ciężar wytrzyma? Nie był pewny wcale. Często pazury zatem w dach ów wczepiał. Pewnego razu, po drugim śniadaniu, kiedy się w słońcu leniwie wygrzewał i myślał właśnie mocno o drzemaniu, łapą zasłaniał usta, bo wciąż ziewał. Usłyszał odgłos jakby zdjęcie wieczka. Chrobot i szelest, a potem szept cichy. Wstał więc i ujrzał małego człowieczka, a przestrach zdjął go doprawdy nie lichy. Był to skrzat mały, postać niczym z bajki. Zielony kubrak miał i długą czapkę. W dłoni swej pulchnej trzymał cybuch fajki, a miał niewielką trzeba przyznać łapkę. Lew nadal w szoku patrzył, nie dowierzał, stał jak słup soli, jak zaczarowany. Ni to się cofał, ni przed siebie zmierzał. Skrzat stał spokojny i opanowany. Ślę pozdrowienia, wielki lwie deszczowy! Zdjął czapkę z głowy i na pół ją złożył. Potem się skłonił, niemal do połowy. Czapkę z powrotem na głowę założył. Z malutkiej torby, co ją miał przy pasie, wyjął pergamin i na lwa popatrzył. Lew zorientował się po dłuższym czasie, na Liliputa całkiem się zapatrzył. Witam cię w moich skromnych, leśnych progach, rzekł, lecz po cichu, wciąż onieśmielony. Co cię przywiodło po tych krętych drogach w nasze deszczowe i wilgotne strony? Jak ci na imię? I czy spytać mogę, skąd jest ci znana lwów deszczowych mowa? Imię Świtek, a do ciebie drogę wskazały na tym pergaminie słowa. Nasz ród języki wszystkich leśnych stworzeń przyswaja chętnie, z ogromną radością. Od śpiewnych ptaków po ostatni korzeń darzymy leśnych mieszkańców miłością. Po czym rozwinął dokument wspomniany i zaczął czytać wolno i dostojnie. Król leśnych skrzatów, pan koronowany, lwu deszczowemu śle ukłony hojnie. Świtek, posłaniec, w niecierpiącej zwłoki sprawie przybywa, w której go wysłałem. I jak nasz świat jest długi i szeroki, słowo swe daje, że wyjścia nie miałem. Królestwo skrzatów zaatakowały myszy błękitne waleczny gatunek. Pałac mój zdobyć nieomal zdołały. Wzywamy zatem ciebie na ratunek, albowiem w księgach naszych ojców stoi, czy mówiąc prościej, jest tam napisane, że lwów deszczowych mysz się owa boi, z tobą więc bitwy zostaną wygrane. Hojnie, dostojny, ci się odwdzięczymy, jeśli pomożesz nam wrogów pokonać. Na twą przychylność i pomoc liczymy, też wielkie czyny godny jest wykonać. Tu pozdrowienia i podpis królewski kończyły list ów przez króla wysłany. Lew sam się zrobił jak myszy, niebieski, i począł dukać nieco wycofany. Mmm, to wielki zaszczyt z króla twego strony, patrząc na świtka, tak zaczynał mówić. Tym niemniej będziesz pewnie zaskoczony, bo będę musiał niestety yy, odmówić. Wiodę spokojne i przyjemne życie, z nikim nie walczę, nikomu nie wadzę. Spędzam w pokoju me dni i w zachwycie. Zatem na wojny nic wam nie poradzę. Miałbym ja walczyć i królestwa bronić? Ja? Co się lękam, czy nie spadnę z dachu? Już wolę raczej od ryzyka stronić. Nic więc nie zdziałasz tutaj, drogi brachu. Świtek posmutniał i pergamin zwinął. Głowę opuścił w czapce wygniecionej. Wnet się pożegnał, gospodarza minął i zniknął w trawie bajecznie zielonej. Lew za nim krzyknął. Hej, zaczekaj skrzacie, może zbyt ostro cię potraktowałem. Skoro nadzieję we mnie pokładacie, zrobię co mogę, sercem swym i ciałem. Skrzat ucieszony prędko pod dom wrócił. W imieniu króla zaczął też dziękować. Przytem tym melodię skoczną jakąś nucił. Czapkę to wkładał, to ją chciał zdejmować. — Powiedz mi, Świtku, co ja muszę zrobić, by uratować wasze skrzacie skóry? Jak się do walki z myszami sposobić? Czy są tak groźne? Jakie są postury? — Myszy błękitne? Rzecze na to świtek, są mego wzrostu, ale bardzo szybkie. Maleńkie główki z dużą liczbą kitek, bardzo uparte, sprytne oraz gipkie. Lecz chociaż małe, to są ich tysiące lub znacznie więcej, gdyby je policzyć. To może jednak zostanę na łące? rzekł cicho lew, a głośno możesz liczyć na moje wsparcie. Tylko co ja mogę, kiedy zobaczę ten ogrom w natarciu, całkiem możliwe, że dam stamtąd nogę, i będzie, zanim się zacznie, po starciu. Ależ ty z nimi nie musisz wojować, i czmychać nigdzie nie musi twa noga, nie musisz ryczeć ani pertraktować one cię mają za swojego Boga. Kiedy zobaczą, że sam lew deszczowy przybył, by odbyć z myszami spotkanie, pokornie spuszczą wobec ciebie głowy i spełnią każde boskie twoje żądanie. Mają za Boga? Wszak ja całe życie w tej chatce siedzę, nigdzie nie wychodzę, a tu o takich rzeczach mi prawicie i że lud skrzaci wkrótce o swobodze. Tak, gospodarzu, uwierz mi na słowo, kiedy im powiesz, by atak przerwały, to odzyskamy spokój nasz na nowo, a myszy będą z dala się trzymały. Oby tak było, przyjacielu drogi, a że zapewne dawno nic nie jadłeś, to cię zapraszam na pyszne pierogi. Ogromne szczęście miałeś, że dziś wpadłeś. Z owoców leśnych pierożki gotuję. Poczujesz smaki wilgotnego lasu. Że nas wzywają, mocno w brzuchu czuje, i dam dokładkę. To mówię zawczasu. Świtek z radością w chatce lwiej wieczerzał, a potem zabrał lwa ze sobą w drogę. Ten przodkom misji pomyślność zawierzał, bowiem odczuwał przed przygodą trwogę. Szli przez czas długi takimi drogami, które nie były lwu zupełnie znane. Choć się rozglądał, odwracał czasami, szybko zostały ścieżki zapomniane. I szli tą drogą niknącą bez śladu, aż z wilgotnego lasu całkiem wyszli. Ujrzeli jasną taflę wodospadu. W końcu znaleźli to, po co tu przyszli. Wodospad bramą do Skrzaciego Świata był, więc ochoczo przez te bramę przeszli. Z wilgoci lasu do środka lata i domków Skrzacich na pagórkach weszli. Lew zachwycony i oczarowany, tech mu zaparło na ten widok nowy. Został przez króla Skrzatów powitany i na spotkanie myszy był gotowy. Nasz przyjacielu, drogi lwie deszczowy. Tak rzekł król z tuż po powitaniu: Nie wiem, jakimi mam dziękować słowy, że dziś nas wspierasz w nocnym wojowaniu. Nie my tę walkę wszakże zaczęliśmy, bronić się jednak przed krzywdą musimy. Myszy błękitne szczerze kochaliśmy, a dzisiaj w strachu o los spać chodzimy. Czyn twój opiewać przez wieki będziemy i nic nie będzie zapomniane z tego. Teraz cię strawą poczęstować chcemy. Ucztuj więc z nami wielki nasz kolego. Lew całkiem chętnie przyjął zaproszenie. I choć maleńkie porcje potraw były, docenił skrzacie przepyszne jedzenie i nabrał nieco otuchy i siły. Skrzaty spać poszły. A lew zaczął czuwać, gotów, by powstać na odgłos najmniejszy. Że się nie zjawią myszy, ją przeczuwać i czas czekania wydał mu się lżejszy. Naraz, jak gdyby w myślach mu czytała niebieska fala futrzastych gryzoni, skrzacie do mostwa zaatakowała, aż je przykryła w swej błękitnej toni. Lew jak nie ryknie, jak naprzód nie skoczy. Nagle? ucichło wszystko i stanęło. Widoczne tylko przerażone oczy i tysiąc pyszczków mysich wraz pisnęło. Moi błękitni mali przyjaciele, rzekł Lew nasz srogi i łapy rozłożył. Nie chcę was prosić naprawdę o wiele, a tak wasz sporo kłopotów przysporzył. Jeśli możecie się wycofać z niego i raz na zawsze skrzaty te zostawić, to was uchroni od losu marnego, co mogę mocą swoją zaraz sprawić. Myszy posłusznie, tak jak mówił świtek, pokłon złożyły i odchodzić jeły. Całkiem bezgłośnie, nawet jeden listek nie spadł, a skrzaty cieszyć się poczęły. Lew stał zdziwiony swoją skutecznością, a także ryku mu nieznaną mocą. Śmiał się i tańczył, a swoją radością rozśmieszał skrzaty ciemną skrzacią nocą. Długo tańczyli i długo śpiewali. Przebieg tej nocy ich ogromnie strudził, więc po zabawie wnet pousypieli, ale w deszczowy nagle się obudził. Leżał na słońcu, skrzatów ani śladu, zapach pierogów z kuchni dolatywał, chwilę dochodził ze sobą do ładu, ale brak skrzatich przyjaciół przeżywał. Czyżby naprawdę to mi się przyśniło? Wszystko to było takie rzeczywiste i lwu zwyczajnie przykro się zrobiło. Choć miał wrażenie może nieco mgliste, że był po drugiej wodospadu stronie, że myszy kornie pokłon mu oddały, że splotły skrzaty wokół ognia dłonie i że mu bardzo mocno dziękowały. Wstał, lecz nieomal upadł zadziwiony, gdy się odwrócił w stronę swojej chatki. Dach lśnił nowością, nie był odnowiony, nie było na nim ani jednej łatki. Ściany dom pięknie miał pomalowane, w oknach wstawione zaś nowiutkie szyby, trawa skoszona, wszystko wyrównane. I to się działo wcale nie na niby. Pod stopą dostrzegł jakiś kształt podłużny, z którego sterczał zestaw różnych nitek. Czapka to była, co ją skrzat usłużny zgubił z rozmysłem. Stary, dobry świtek. Lew więc już wiedział, że nic snem nie było, że przeżył cudną, bajkową przygodę, i mu na sercu ciepło się zrobiło. I to starczyło za wszelką nagrodę. Morał nie płynie z bajki całkiem nowy: dobrze go obrać co dzień przy wstawaniu. Warto pomagać, tak jak lew deszczowy, i trwać przy słabszych w owym pomaganiu. Czasem wbrew sobie i się przełamując, czasem bez wiary w swoje własne siły. Lecz satysfakcji potem ogrom czując, gdy Twe działania los czyjś poprawiły. Trzymaj w rękawie pomocowe asy: Dni niech wypełnia dobroć, ciężka praca. I zapamiętaj dziś, lecz powsze czasy. Kiedy się dzielisz, dobro zawsze wraca.